Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak di mana pun berada, kita akan coba belajar Iqra ketiga halaman 28. Ada Bu Sulami di Taiwan. Silakan, Bu Sulami. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yatalawamuna. Yatalawamuna. Ghafiluna. Khafiluna. Salah. Gho. Go, bukan ko ya, ghafiluna. Itu benar. Ghafiluna. Gho. Ghafiluna. Ghafiluna. Raghibuna. Raghibuna. Hafizina. Hafizina. Kurang panjang ya, Pak? Iya. Hafizina. Hafizina. Khashi'ina. Khashi'ina. Keliru. Khati'ina. Khati'ina. Fi butunihi. Fi butunihi. Bi'ibadihi. Bi'ibadihi. Qala li abihi. Qala li abihi. Maqalidu. Maqalidu. Wa sanazidu. Wa sanazidu. La ya'uduhu. La ya'uduhu. Bawah, Pak Ustadz, nggak kelihatan. Ini kemudian sayusibu. Ibu. Sayusibu. Sayusibu. Huwa ya'izuhu. Huwa ya'izuhu. Fatuhajiru. Fatuhajiru. Ya mujidu. Ya salah. Loh? Loh, ya mujidu. Salah. Astagfirullahaladzim. Ya majidu. Ya majidu. Ya ba'isu. Ya ba'isu. Ya Ra'ufu. Ya Ra'ufu. Wa kadzalika. Wa kadzalika. Bi asaka. Bi asaka. Ma mana'aka. Ma mana'aka. Kemudian. Wa ja'alani. Wa ja'alan. Wa ja'alani. Wa ja'alani. Syi'atihi. Syi'atihi. Ya muta'ali. Ya muta'ali. Kemudian ini. Yuk, silahkan. Pelan-pelan ya, Pak. Iya, mau ke mana buru-buru? Yuk, tenang aja. Turawiduna, loh, turawidu fataha. Turawidu fataha. fataha. Ulangi, Pak. Boleh. Turafi wi. Wi. Wi, wi, wi. Turawidu fataha. Turawidu fataha. Kanu fiha fakihina. Kanu fiha fakihina. Wa hina tad'una. Wa hina tad'una. Wa yaquluna mata. Wa yaquluna mata. Hadana subulana. Hadana subulana. Kemudian. Ta. Tanya. Ya, taba. Taba wa amana wa amila. Taba wa amana wa amila. Fiha ma'aisha. Fiha ma'aisha. Bi ayatina yuqinuna. Bi ayatina yuqinuna. Sabiru wa rabitu. Sabiru wa rabitu. Wajahidu fi sabilihi. Wajahidu fi sabilihi. Faqa'u, faqa'u. Iya, ya, faqa'u. Faqa'u lahu sajidina. Faqa'u lahu sajidina. Wa turi sinina. Wa turi sinina. Kemudian, udu, ayo. Mana, Pak? Nih, udu kedua dari bawah. Udu. Ya, udu. Udu fi sabili. Udu fi sabili. Wa kutubihi wa rusulihi. Wa kutubihi wa rusulihi. Lasahironi Yuri. Lasahironi yuridani. Lasahirani yuridani. Wa kharaqu lahu banina. Wa kharaqu lahu banina. Kemudian. Kemudian habis, Pak. Iya, sebentar. Iya, yang paling atas. Silakan. Yadzaraka wa alihataka. Wah, wahnya ketinggalan. Oh iya, astagfirullah. Wa yadzaraka wa alihataka. Wa yadzaraka wa alihataka. Wa ja'ala fiha rawasiya. Wa ja'ala fiha rawasiya. Haruta wa Maruta. Haruta wa Maruta. Fa'ala hadza bi alihatina. Fa'ala hadza bi alihatina. Kemudian ini, qalu. Qalu. Ya, qalu. Qalu taqasamu. Qalu taqasamu. Fata'ata fa'aqara. Fata'ata fa'aqara. Kana qamisuhu. Kana qamisuhu. Kanu fiha fakihina. Kanu fiha fakihina. Wa idza sa'alaka ibadi. Wa idza sa'alaka ibadi. Kok suaranya Pak Ustadz hilang selesai? Ya, paham ya? Nggak apa-apa kan? Iya. Kedengeran kan? Iya, nggak apa-apa. Wa kafa bina hasibina. Wa kafa bina hasibina. Fakana aqibatahuma. Fakana aqibatahuma. Salah. Wa sahibatihi wa banihi. Wa sahibatihi wa banihi. Fala talumuni walumu. Fala talumuni walumu. Wa yakhafuna adzabahu. Wa yakhafuna adzabahu. Kemudian. Ya, ini kalau kenceng-kenceng suara saya nggak kuat, ya. Pelan-pelan, ya. Bismillah. Pelan-pelan aja nggak apa-apa. Suaranya rendah nggak apa-apa, Pak. Sayang itu apa, pita suaranya nanti kan. Oke, kita belum khatam Quran, Pak. Iya, iya, silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza rakibu. Fa idza rakibu. Utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu. Utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu. Ilahahu hawahu. Ilahahu hawahu. Wala yakadu yusi'uhu. Wala yakadu yusighuhu. Maluhu wa waladuhu. Maluhu wa waladuhu. Wa fumiha wa adasiha wa basoliha. Wa fumiha wa adasiha wa basoliha. Kafaru, kafaru sobahu. Kafaru sobaku. Sabaku, sosok. Iya, sebentar. Bismillah. Kafaru sabaku. Kafaru sabaku. Fadzuqu adzani. Adabi, adabi, iya. Fadzuqu adzabi wa nuzuri. Fadzuqu adzabi wa nuzuri. Terus, fakana. Fakana فكان عاقبتهما. فكان عاقبتهما. فيها منافع ومشارب. فيها منافع ومشارب. Diulangi, Pak. Nggak usah. Bener. Nggak usah. وبارك فيها. وبارك فيها. خاف مقامي وخاف وعيدي. خاف مقامي وخاف وعيدي. وهامان، sebentar, Pak. Iya. Tarik napas dulu. Ya, tarik. Takut nggak kuat. Pakai tambang, tarik yang kenceng. Iya. Bismillah. وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وهامان وجنودهما، وجنودهما كانوا خاطئين. Ya, tadi saya benar. Saya benar, Pak. Benar. Alhamdulillah, berkat Mbak Eka ini. Ya, Mbak Eka GR, hidungnya mancung tadi, mendadak. Benar ini berkat Mbak Eka ini. Kalau Mbak Eka nggak mengajarin, aduh, ini tanpa sentakan sama Mbak Eka nggak semangat ini, Pak. Ah, benar, benar. Ada Lia, Lia. Ayo, Bima. Neng Gelis, Neng Geis datang, Neng Geis. Aduh, astagfirullahaladzim. Lia. Nanti malu, Pak. Biarin aja jadi GR. Bismillah. Ya, Bima. Bismillahirrahmanirrahim. Bima tu, sebentar, Pak. Tenang, ayo. Mau ketawa dulu. Asem. Ayo. Astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. بما تفيضون فيه. بما تفيضون فيه. لا تقولوا راعنا و Tuku di TV. Jangan لا تقولوا، لا تقو، لا تقو، astagfirullahaladzim. Wes. لا تقولوا راعنا. لا تقولوا راعنا وقولوا. لا تقولوا راعنا وقولوا. ولا يكاد يعني, Yani mah udah lama nggak ngaji di Yanbu, ada Yani, ada Yuni, ada di Taiwan. Yaninya libur. ولا يكاد يبين. ولا يكاد يبين. فقال لصاحبه وهو يحاوره. فقال لصاحبه وهو يحاوره. فغلبوا هنالك. فغلبوا هنالك. ترك آل موسى وآل هارون. ترك آل موسى وآل هارون. Atasin, Pak. Oh iya. Bang, siap, Neng Lia, Neng Lia. Neng Geis. Neng Geis. Kemana tadi, Pak? Ya, ini ya. Kalimat. Kalima ya. Iya. Kalimatu, kalimatuna li ibadina. Kalimatuna li ibadina. Wa rasulahu kubitu. Sebentar, Pak. Kama. Wa rasulahu kubitu kama kubita. Wa rasulahu kubitu kama kubita. Wa kanu lana abidina. Wa kanu lana abidina. Yuqatiluna fi sabilihi. Yuqatiluna fi sabilihi. Lahu biraziqina. Lahu biraziqina. Fadzabahuha. Pendek, wa ma pendek. Fadzabahu, fadzabahuha. Oh, iya. Fadzabahuha wa ma kadu. Fadzabahuha wa ma kadu. Habis, alhamdulillah. Jadi, silakan, mulai. Baban. Nggak ada yang panjang. Baban. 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 Ya. Baban. Baban, tatan. Tatan. Sasan. Sasan. Jajan. Jajan. Zazan. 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 Fafan. Fafan. Kakan. Kakan. Gogon. Gogon. Zozon. Zozon. Yayan. Yayan. Lalan. Lalan. Ahada. Ahada. Ahadan. Ahadan. Amala. Amala. Amalan. Amalan. Hasana. Hasana. Hasanan. Hasanan. Soliha. Soliha, panjang. Oh, soalnya panjang, astagfirullahaladzim, nggak kelihatan. Iya. Soliha. Soliha. Solihan. Solihan. Naziron. Naziron. Basyiron. Basyiron. Ju'an. Ju'an. Nuhan. Nuhan. Habis cepet ya. Habis, Pak. Iya. Neng Gelis habis. Yang ini. Neng Gelis dari India. Ini Musulami juga. Ya. Hitam-hitam manis. Hitam, hitam manisnya hitam doang. Wahudan. Qa'adan. Qa'adan. Mubarakan. Mubarakan. Syahadatan. Syahadatan. Jami'an. Jami'an. Qurunan. Qurunan. Adudan. Kepanjangan, kepanjangan. Adudan. Adudan. Ain, adudan. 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 Sabilaha. Sabilaha. Zalaqon. Zalaqon. Rogodan. Rogodan. To'aman. To'aman. Dolalan. Dolalan. Oh iya, lanya panjang. Iya. Dolalan. Dolalan. Ke atas, Pak. Kemudian harus selalu diperhatikan bacaan mad panjang dan yang bukan mad. Iya. Ya, ini. Yuk. Madnya diperhatikan. Ke atasan, Pak. Nggak begitu kelihatan harokatnya. Ini yang paling atas dulu. Sami'an. Sami'an. Aliman. Aliman. Azizan. Azizan. Hakiman. Hakiman. Azaban. Azaban. Aliman. Aliman. Wa asilan. Wa asilan. Zoliman. Zoliman. Yatiman. Yatiman. Faqiran. Faqiran. Sa'idan. Sa'idan. Jurujan. Juruzan. Oh ya, juruzan. Rasulan. Rasulan. Sebentar, Pak. Kenapa? Tahuran. Tahuran. Haliman. Haliman. Ghafuran. Gofu, bukan hopuron, atau gopur, gopur. Ghafuran. Ghafuran. Orang Jawa tuh kalau go ke ho ya. Kalau ko ke kota balik-balik. Ghafuran. Ini nama-nama orang Sunda, yuk. Nenggelis, yuk. Tati. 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 Tini. Eh, tininya mana? Sorry, Cim. Titi. Titin. Titin, ada Tini, Titin. Dadi, dadi. Dadi, dadi, dadi. Orang Jawa itu mah. Orang Sunda. Dadi. Dadi. Orang Sunda, dadi. Dedi nih, Pak. Dadi. Dadi. Didin. Didin. Maman. Maman. Mimin. Mimin. Wawan. Wawan. Wiwin. Wiwin mau kawin. Hasidan. Hasidan. Hasidin. Hasidin. Ghasikon. Ghasikon. Ghasikin. Ghasikin. Zalika. Zalika. Lahabin. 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 La'atin. La'adin. Hijaratin. Hijaratin. Maradin. Maradin. Kufuwan. Kufuwan. Mafazan. Mafazan. Lisanin. Eh, lisani. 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 Iya. Nasiyatin. Yang paling atas dulu. Satu. Oh. Isyatin. Isa, Isya, Isya, astagfirullahaladzim. Isyatin. Isyatin. Fi dinin. Fi dinin. Mizanin. Mizanin. Aliman. Aliman. Nasiyatin. Nasiyatin. Kadibatin. Kadibatin. Khotiatin. Khotiatin. Jahiman. Jahiman. Pintar muridnya Mbak Eka nih. Yang ini. Muridnya Mbak Eka harus pintar. Amin. Ibadin. Salah. Ibadin, ibadin. Ibadin. Astagfirullahaladzim. Imanin. Ngawur, astagfirullahaladzim. Kalau salah pasti kenceng suaranya dia. Aduh. Iya. Coba lagi, kaget aku. Astagfirullahaladzim. Iya. Imadin. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Aimadin. Inabin. Ban, astagfirullahaladzim. Inaban. Ainaban. Qofazin, qofasin. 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 Qolaman. Qolaman. Alaqin. Alaqin. Ghomamin, ghonamin. Ghonamin. Rasuluhu. Rasuluhu. Kitabihi. Kitabihi. Huzuwan. Huzuwan. Hasyiman. Hasyiman. Kadzibin. Kadzibin. Tahurin. Tahurin. Ghorodin, lupa, nggak kelihatan. Bismillah. Iya, kan dikatasin. Ghadabin. Ghadabin. Wahidatin. Wahidatin. Mi'atin. Ma, iya. Ma, mi'atin, bener. Nggak ada yang panjang. Pendek semua. Oh, pendek semua. Mi'atin. Mi'atin. Ini juga pendek, Pak, ya? Donya kan panjang, itu pasangan. Ini kalau ini kan kasroh dengan alif nggak pasangan. Mi'atin pendek, ini mah do pasangan. Fathah dengan bendera kan? Ini kan kasroh mah nggak dengan bendera. Harusnya kasroh dengan ya mati ya. Oh. Dhohikamin, loh, keliru. Dhohikatin. Dhohikatin. Saya ulangi, Pak. Dhohikatin. Dhohikatin. Kalimatin. Kalimatin. Baqaratin. Baqaratin. La'atin. La'adin. Taghutin. Keliru. Iya, benar. Benar. Taghutin. Taghutin. Khitabin. Khitabin. Raqabatin. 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 Syuhudin. Syuhudin. Hawiyatin. Hawiyatin. Maka ini mana? Mafazan. Mafazan. Mubarakan. Mubarakan. Syu'ubin. Syu'ubin. Lahafizin. Lahafizin. Paling bawah. Rohu. Nurahu. Kurang panjang ya nunya, Pak. Iya. Nurahu. Fajar. Fajarahu. Fajarahu. Solihan. Solihan. Ah, kepanjangan. Amilan, aliman. Aliman. Sadaqallahul adzim. Sudah sampai sini aja, Pak. Jangan panjang-panjang. Satu lagi. Enak aja. Kok yang sampean yang ngatur saya? Oh, iya. Nanti biar lebih paham gitu, Pak. Iya, kebanyakan nanti nggak paham-paham. Iya, satu lagi, nggak apa-apa. Ba, bi, bun. Eh, salah tuh, Kak. Ba, bi, bu. Bukan. Ba, bi, bu, gitu aja, ya. Iya. Ba, bi, bu. Ba, bi, bu. Ban, bin, bun. Ban, bin, bun. Sa, si, su. Sa, si, su. San, sin, sun. San, sin, sun. Amilu. Amilu. Amilun. Amilun. Basyiron. Basyiran. Nadhirun. Nadhirun. Qof. Qadirun. Qadirun. Qadiru. Duh, qadiru. Astagfirullahaladzim. Qadiru. Qadiru. Qadirun. Qadirun. Nasihu. Nasihu. Nasihun. Nasihun. Rojiman. Rohiman. Baru. Nenggelis rojiman. Aduh, rojiman. Astagfirullahaladzim. Nenggelis. Rohiman. Rahiman. Rahimun. Rahimun. Ghafuran. Ghafuran. Ghafurun. Ghafurun. Terus. Zahabin. Zahabin. Farobun, farotun. Farobun. Yang benar. Farotun. Fu. Farot, fu. Furotun. Heeh. Furotun. Zolumatin. Zu. Zulumatin. Zulumatin. Solatun. Wawunya nggak dianggap. Solatun. Wawunya nggak dianggap ya, itu bukan punya waw, punya lam. Kalau iya, solatun gitu kan. Kalau wawunya dianggap biasanya double ya. Di atas lam ada, di atas wawu enggak. Ini enggak ada. Kalau enggak ada berarti itu punyanya lam. Ya, solatun. Solatun. Alaqatin. Alaqatin. Humazatin. Humazatin. Ghisyawatun. Ghisyawatun. Syafa'atun. Syafa'atun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Halaman 8 ya. Halaman 7 ini. Ntar masuk halaman 8. Iya, Pak. Terima kasih, Pak Ustadz. Cepat sehat. Alhamdulillah, amin. Rindu suaranya yang keras dulu loh. Iya, iya, iya. Baik, nanti insya Allah mudah-mudahan doakan saja. Selain doakan juga. Iya, semoga cepat sembuh. Mudah-mudahan ada kadonya, bukan doa saja ya. Iya, amin. Insya Allah. Iya. Terima kasih. Iya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.